guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Ọ ma si mẹ park. Ivba ni a tuẹ egbe ye ẹmwẹ ọnrẹn. And a very good day, I ladian gbe blue black. Ya tama wẹ, ọdafẹn mẹ, ẹ i ru irẹn, a ma ru iwẹ ọdafẹn ne ọ rre eghan. There is high time that bastard girl should stop it. Ọmọ na stop it. Ma vbe ghi nọ vbe social media. Let me calm down and check. But let me check. There is high time that bastard girl that call herself whether Mumu Love or that whatever is, ima emwi ne a tie, ne ọ tie egbe Mumu Love, ne ọ wẹ Loveth yẹn khin, abi ọdiọn yẹn khin. Ima emwi ne ọ ye ọvbokhan ghẹ ru, ne ọ ke guan vbe social media. We have never seen that our twin sister. Our twin sister ni, a ma miẹn ẹdẹ vbe social media. Ọ ma rhie twins brother ghẹ or twin sister. Ọ ma rhie ladian vbe social media. There is high time that bastard should stop whatever he's calling our name for on social media. Iran kie nẹ. Iran kie nẹ, iran suẹn nẹ, they are in training now. That, do your honey. Na cross upo. Die, die, die. Iran suẹn nẹ na. No, don't worry. There is high time that girl called Mumu Love should stop writing our name on his program. Ẹni mwẹ ọ ni ọdafẹn mwẹ. Ọ khian ya ye page ọvbehe ne ọ khian na monetize. There is high time, ọ ma na ghi stop ẹre. Ke uwu ke miẹn emwi ne ọ lele khian, ọ khian ya stop ẹre. Because ọkpẹ ne ọ ke rẹn vbe family na, ọnii la khuiẹ khu imoto, ẹkpo mwẹ rre odaro. Ọkpẹ ne girl na ne ọ tie egbe Mumu Love, Bibua Love, ne a ma rẹn vbe iye ne iran wẹ gba rrie agbọn, ọ gha tie claim twins vbe social media. We have not known a twin sister. Since that girl been on social media, mẹ ma miẹn ivbi eva ghẹ. Ọ ye uhunmwu ivbi eva ghẹ sẹ ogho. Ọ na ya logi ne ọ le evba vbe ogiasọn. Ne I wa ya le evba vbe daytime. Vbene ẹdẹ wa ye yanyanyan na, agbọn ya viọ pot ye erhan le, ne ọ le evba vbe 3 o'clock ne ọ ya do iko. Ne ọ le evba vbe ẹghẹ ne a ya le evbare, ne ọ wa zan agbọn zẹ irẹn khin, ne ẹ ghi mwẹ to vbe uhunmwu. Please, Mrs. Grace, Mrs. Grace, Prophetess Grace, sorry that I've mentioned your name. Ita, I said when I come outside, I will call your name, madam. There is high time you call this Mumu Loveth. Ọdiọn Loveth that he say, he call herself that he have a twin sister. Ne a ma miẹn ẹdẹ ne ọ gbe wa. Uhunmwu ne ọ gberra, uhunmwu ne ọ gbe iye, uhunmwu ni na vbe a gbe ọtiọnrẹn. The last time he wrote my name on his platform, emwi ne ọ gbe ne mwẹ ba, I ma rẹn. I ma he suẹn ne irẹn dẹ, ọ ma kan vbe kan. But there is high time. Ẹghẹ ne ọ ya mu ẹre ye otọ ọsẹ na, ẹni sẹ ẹdẹ ọre. I na wẹ, first, ọ na ka gbe ne mwẹ ladian. Second, ọ na gbe ne mwẹ. The third one, ọ vbe ẹdẹrriọ, ọ na vbe gbe ne mwẹ. Today making the even fourth, abi the third time. Okay, team iran gbe. Okay. There is high time he will stop it, mentioning our name on his platform. Ọ ma na stop ẹre, kemwi kemwi na ghi ya, ne ọ khian ya rhie ne ima ye unu ẹre, a khian ru ẹre. Facebook na na wẹ. Kemwi kemwi ne ọ ya rhie ne ima ye unu ẹre, ọ khian, I ma ni do yan yọ gbe sha, na do wọ na vbe brag nẹ. Epa ne u tie ẹbọ na, I ru ọdafẹn ne u rhie ogbele ghan. Epa ne uwẹ tie ẹbọ na, etuẹn ni ne uwẹ rre America, whatever, eti iran ya vuọn eya. Ọ rẹn ẹdẹ na biẹ. Every time you always write Epa's name. Epa ma rẹn wẹ dẹ, wẹ ọ ka do a tie family na. You will call me first lady first. I ma rẹn ọghe ne uwa do ya tie ẹbọ ne erha, tie ẹbọ ne iyuẹ vbe social media. The last time you write my name, a na do a tie ẹbọ ne iye mwẹ ne u ma rẹn vba o, u na wẹ rhie ọgbigbi agia. Te iye mwẹ na do bọ ọgbigbi agia sẹ eke ne u ye o, ọ mu iye mwẹ do gbigbi agia. Ẹghẹ na wẹ a do rhie, u a must do rẹn. Ne uwa na kie platform ye otọ, uwẹ na do a tie ẹbọ ne erha, na tie ne iyuẹ, na i ne ọtuẹn ne ọ lẹ emwi iwuwa. Na i ne igieva wẹ ne ọ lẹ emwi, igieva wẹ ne a ma rẹn vba o. Igieva ne u gbe ya sẹ owo, asansọn ya le evbare. Ẹghẹ ne agbọn ya vbiẹ, ẹghẹ ne u ya mu iko ya le evbare. Ne ọ ye uko do le evbare vbe asọn. Ọ Mumu Love, whatever you call yourself. Ewọnni erriere, a gbe uwẹ blue black, a gbalọ wẹ ọwọ, gbalọ wẹ obọ, a yi kan giagia wẹ egbe, a yi kan suvu yu egbe, because there is high time you stop this nonsense that you are doing on social media. Any man, ọ khian ya le evbare ni wuẹ. Any man, ọ khian ya ru nonsense ya nu social media. Any family na, ọ khian ya sọ wo nu sẹ vbe social media wẹ. Ọ ye, kuwu ke ya ke mianmwẹ, ọ ya mu enini ye otọ. Ẹn wẹ uwẹ khin ni, azẹn wẹ uwẹ re ni, wẹ uwẹ mu okpia, wẹ mu okhuo, uwẹ iviẹn vbe a vbe do gbe. A dee, ọ tama uwẹ wẹ, iran i gbu ẹvbo nọ na, ọ gbu ya vbe ivie eva wẹ. Ulo ya piẹ ẹko emwi ya vbe ivie eva wẹ. Because there is a hard time wa mu emwi family na ye otọ. Mommy Love. Don't call him Mommy Love. They call him Mommy Love. Mumu Love. Okay. Ozuality Love. No Gungbe Love. No Sunwu Love. No Nagbuafi Love. I am unu da wẹ Agusun Saga, Kili Saga. Ma ọkpẹ ni keghi wẹ. Ẹ wo ya fẹ a la live video nia. Iran na watch ẹre. Ne ọ blame vbọ, emwi ne ọ da ẹsẹ ọ khian wi ẹre. Ọkpẹ ni keghi wẹ. Every time. There is hard time, you bring it down. Ya ladian. Ogun gha gbera, ọ gha gbe iyuẹ, ọ gbe egbe wẹ ya fẹ. Ogun a miẹn erha ni gbe. Wa ya fẹ. Ogun a si erha, ọ si erha la. Because ivie eva wẹ nọ wu. Uwẹ ru wẹ ma vbe obi mẹ ni sọkẹ. Ivie eva wẹ nọ wu. Ẹ i te respect. Uwẹ ru wẹ ni, ẹ ma vbe obi mẹ ni sọkẹ. I khian ladian nuẹn, wa ladian gbe 100, I will came out 300. 300,000. Una vbe kpa, una vbe kpa, una vbe ya, okpia ne u biẹ na, because ma do mu igho ye ọhun. A ma mu igho ye ọhun. Okpia ne u biẹ na, una vbe rhie ye eghan. Ọrriọ ma ni ye eghan. Otọ ẹbọ na ya wẹ kia. Eru te vbe nu bu ẹsẹ ra. O wẹ, danmwẹ ọ, pastor Murtala for fu wu. Evba nọ na, una mu egbe. Una a report Sarah. Ma vbe Sarah defeat wẹ. Defeat vbe court. Sarah upper hand. Sarah upper hand. Ademiẹ a deba Sarah gbe uwẹ nian. From today, you dance to the mouth of tiger. Tiger, wẹ rhie na. I'm coming for you. I'm coming for you. Husband and wife is going to hit you. Husband and wife, ya gualọ ọdọ na. Husband and wife is going to hit you. Mama Grace, Mama Grace. Prophetess Grace. Mama Grace, Prophet, Mama Grace, tell that useless igbiagia, ashawo, ne ọ do gbe igbiagia vbe Spain, ne ọ do gbe vbe Italy, ne ọ do gbe vbe Germany, ne ọ do gbe vbe eya, ma miẹn ne ọ mu. Ọ na vbe rhie ọdọ na rhie ye eghan. Ẹ vbe ọdọ ọkpa. Agbe ẹkpẹti orinmwi, ẹkpẹti orinmwi, ọ ghi ho vbe uwa vba. Ọ sẹ ọ na levba asọn nẹ. Wẹ do le ẹkpẹti orinmwi, lu ẹkpẹti orinmwi, eke do ladian ẹkpẹti orinmwi. U ya igho do a levba asọn do a fian, ọ rhie ma nẹ, ne ẹkpẹti orinmwi gbuẹ vbe agbọn. I de nuẹn. Ma ọ, I de nuẹn. Come, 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 don't go back. Hello. Miẹn nana wẹ. Ma fian, ma fian ma. Ẹ fian nu, nu guọghọ hian. Lare Mugu Love. Mumu Love. Confused Love. Unu si erha ye emwi love. I de nuẹn vbene oweva de ne oduẹ. Ya izẹ gbuẹ. It's like you are playing with fire. Iran ma tama mwẹ, iran ma tama wẹ vbene I ye. Uwẹ wẹ te uwẹ sa vbe uhunmwu, te u mu uhunmwu igbe rrie agbọn. Uhunmwu eva u mu rrie agbọn, gbe ọkpa vbọ nẹ. Ọ dekẹ ọkpa, ọkpa rhie na gha ru wẹ, mẹ a gbe uwẹ egbe. Ọnii mudia. Imọto dee. Mudia ne u gie gberra nẹ. Ni car wash mudia nẹ. Uwẹ a do fian wu, u sorry. Ya tama wẹ, there is hard time. Kughu ke miẹn wọn ya mu emwi ma ye otọ. Kughu ke miẹn emwi ne uwa ma send ẹ, but he promise order for me. For coming out this evening, I tama na wẹ, emwa ya guan. But ya choose ọmwa ni a dayi, and wẹ a dayi. Ya i dayi nẹ. Ma vbe wẹ, a ghe ne ọ wẹ saga sẹ vbe nene social media. Ma vbe wẹ, a ghe ne ọ wẹ saga sẹ vbe nene social media. Wẹ ne agbọn fi ne ọmọdọ ye eghan. Emwa ya ni vbe ladian vbe wẹ social media. Can't you see their own husband? Wẹ miẹn ne ọ rhie ọdọ ye eghan. Ne ọ dobọ khu ọdọ fa vbe owa, wẹ miẹn iran rhie ọdafẹn iran ye eghan. Vbene uwẹ viọ wẹ ye eghan. U gbe ivie eva wẹ, u na ye vbe rhie ivie eva wẹ, u na ye vbe rhie ọdafẹn ye eghan. Ekhue muẹn, wa ru arria. Wẹ te, I want to say the truth. Somebody that is destroying this Facebook. Wẹ, ọ destroy Facebook. Deba erha ne ọ lẹ emwi gu uwa. Ọ destroy Facebook. Ekhue muẹn, I want to say somebody that is destroying. Wẹ ne u ta, u ne ọkpakpan, u ne ẹzẹto, ne ọ lẹ emwa ọ gie asọn ẹre, wẹ ọ rhie Facebook uwa. U rhie Facebook uwa guẹzẹ guẹzẹ. For taking your husband, u na mu arrie eghan, ọni wẹ ya gbẹke Facebook. Tu ikhu uwẹ, ovbi Ẹdo kpataki, ovbi Ẹdo sẹsẹsẹ, ne ọ rhie ọdafẹn ye eghan, vbene uwẹ rhie ọghe uwẹ ye eghan. Ọrua, ọrua, Muku Love. Frustration Love. Frustration gba ya wẹ wẹ live video. Frustration. Ọ gba ya wẹ wẹ live video. De emwi ne ọ mu wẹ ladian vbe Facebook? Wẹ ta. Uwẹ ghe emwi ọkpa ne ọ mu mwẹ ladian vbe Facebook. U zẹ vbe khian eti khian eti vbe ẹdẹrriọ. Eti na ya ye ẹkun iran dẹ egbe digba. Eti na ya buẹlẹ emiọnmwẹ. Wa emiọnmwẹ vbe khian eti. Eti na ya buẹlẹ emiọnmwẹ. A ya buẹlẹ turkey. A ya buẹlẹ chicken. A ya buẹlẹ milia. A ya buẹlẹ ewe. Una mu la gbe. Ghe, only this one can buy your house in Lagos. Wa tu. Eke mi na zigho, na zigho ya de mi ni mẹ. Can your husband that you put in prison, ọ eti de mi 100 euro? Wa ho wa agbọn. Agbọn vbe agbọn vbe ladian, ọ vbe do rhie aga tota. Ukọrhiọnmwẹ gbe ẹkpo. Very ugly thing. Very, very ugly thing. Ọmọ na make up, ọ ye vbe sun. Ọ ye vbe sun. Sun nọ ka gele. Unu gbo ovbi iye, unu si ovbi iye ye ẹrinmwi. Unu gbọdọ. Ọmọ ne uwẹ gu guan ovbi iye rẹ ẹvbo ne ọ ye na. They are living happily marriage life with six children in this country. Ke half caste. Ah, ke half caste ba, ọ gha eight children vbe ẹvbo na. Ẹvbo ọkpa iran ye emwa. Ọ gu uwẹ vbo, the city ne ọ wẹ ye. Ọ wẹ rre Nigeria, ẹ rre Spain, ẹ rre Germany, ẹ rre Italy. Ugbe ya lo owo. Ugbe ya lo owo. Ugbe ya le evba, ọ kia sọnnọ le. Ide nuẹn. Ẹ tu gualọ saga. Ọkpẹn ne u ke gualọ family, a ma gualọ wẹ. You call for it. Everybody, eva hello. E, danmwehọ. Hello, eva hello, wẹ, hello. Wẹ ilena. Everybody, add me on my page, Saga Kili Saga page. I'm going to start it with Mama Mumu Love. Wẹ ne ọ vbe ukodo, ukodo dan nọ levba asọn. Ne ọ ya live Facebook. Ayo do wọ gbe okpia ni ne ọ wu ni, representer ghi ma ni. Ne ọ sun wu. Untan gba, ne ọ levba, levba asọn. Untan. My phone ọ flat nẹ. Ọ ya zi zobo ya da. Wẹ ne ọ la Facebook na ya zi zobo ya da. Avbe ma fẹ, ọ do a tie ẹbọ, ọ do a tie ni avbe asọn. Ya tie ẹbọ. Ne ekhue mu wẹ. Ma gbọ ma. No, ne ekhue mu. Wa wa gbọn. Uyo wa vbe de ukpọn ne uyo vbe obituary ra. Ukpọn na ghi yo. U khian gbalu kiọfọn. Ọ na ye nu koko, koko ki nu ma nọ kuẹ yu. Ma miẹn ya nọ yo wa vbe. Wẹ ghe gbenu gbẹ mu. Na ye la ovbi obo, ovbi seku. Ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo ye na, ovbi ẹrinmwi. Ọ na ye ovbi ẹrinmwi. Ovbi ẹrinmwi. Ye wẹ gbe yẹn mu vbe burial. De gbe ya wu. Da ye rhie agbọn. Wẹ gbe rhie agbọn. Wẹ ghe, wẹ ọ te wu na, ju wi viẹ eva wẹ la. Because you are a dead, dead human being. Wẹ wu nẹ. Erha ugbẹti na, erha ugbẹti ya gbe. Ọwọ ghi je, ọwọ ghi je ya fẹ gbere ya. Erha uvbe ugbẹti ya gberra vbe ẹdẹ. Ẹti ẹti na ọ gbe khian. Wẹ you are coming. Ghẹ, mẹ vbe birthday ne imẹ a ru vbe akhuẹ. Rhunmwuda uwẹ, I gha gbuẹ vbe nene birthday. Ya rre nene birthday, ya rre nene birthday, ya fi eke, ya gbuẹ blue black. Ne ekhue mu ne ẹmwẹ ọdọ. Shameless goat. U mwẹ ọdọ, u miẹn rhie ladian, nene ọmọ wa viọ iran lẹ khian. Wa viọ iran lẹ khian. U viọ emọ lẹ, u viọ erha iran ye eghan. Uwa vbe erha iran, te ọkpọkpa biẹ o, a ma ke na. Uwa vbe erha iran ya ye eghan. One son, one father. One son, one father. One children, one father. Eddie Murphy, uwẹ Eddie Murphy ọ lọ wẹ vbe agbọn. Uwẹ Eddie Murphy ọ to gu ẹ vbe agbọn. Wa o, wa vbe agbọn. Uwẹ ne ọ ku, uwẹ ne ọ kẹkẹ. Uwẹ na ghi ru, akọn ne ọ wia. Akọn ne ọ wia. Akọn ne ọ wia, imẹ tugutugu. Ne ọ gu okpia guan suẹn agunu. De mask rre vbe gualọ mask ne ọ ya gunu. Mat odọ, okhuo, okhuo wa vbe avbe mat odọ. Okhuo. Agbọn vbe social media, a wẹ ghe ọmwa agbọn. Wa miẹn vbe daytime, vbe a lele ẹsẹ kọt, a wu nuẹn, te bibi zẹ vbọ. E bibi zẹ. Ma rhie mask gu iwẹ wa bi. Evba Samson le. Iwẹ ye le evba ogiavan gie ọ gha lẹ. Ọ ghi ogiasọn gie ẹrinmwi. Ẹghẹ ne okpia ya vbiẹ, ne okhuo ya vbiẹ, ne ọmọ obọ ya vbiẹ, ẹghẹ ne ọ ya rhie pot ye. Karowa do me well. Say no to bleaching. Say no to bleaching. Wẹ na vbe do a use ẹre. Wẹ na vbe do a ki organic. Say no to bleaching cream. Say no to bleaching. You were using the same organic cream that you were saying no to. Why you no criticize emwi? Emwi ni ọ tọ khian ọghughua vbe akhuẹ. Emwi ni ọ tọ khian ne uwa khian, wa do worship vbe akhuẹ. A ghẹ emwa ni rhie ekpa ne iran kpa. Te ọmwa wẹ ọmwa ru human trafficking, ọ na mu ọmwa, a te vbe gbe ọmwa ba ẹre. Ne uwa ya na viẹ vbe social media. A te vbe so ba ẹre a. Wa ma ma ta wẹ human trafficking must stop. Uwa gbe ua. Abi te ise o, uwa ma ya ẹki o. Uwa ise o block ẹ. Uwa vbe agbọn. Human trafficking must stop. Ẹghẹ ne a rhirhi ya yọrọ owiẹ. Ẹghẹ ne a rhirhi ya yọrọ owiẹ. What are you saying? Uwa tai. Who is afraid of you guys? Human trafficking. Dọnu wa mu uwa. Anybody that involved in human trafficking, I will get you arrested. The mafia rrie social media. Ọdafẹn wẹ ne u mu ye ghan rrie social media. Erha ne ọ lẹ emwi la emwi. Ọ rrie social media wa ke. Ivie vbe uwẹ, ọ do rrie social media na wa. Ọ ma rest in peace. Ne u ya kpe ivie eva wẹ, ivie vbe uwẹ ma rest in peace. Uwa, wẹ ne u de fian mwa. Oguọ ne ọ gu vẹ lọghọ tua. Oguọ gbe ye Spain ya. Oguọ kpua. Oguọ ma tọ gbua. Abi tu oho wẹ ne ọ go. Ne ọ mu ọdọ ye ghan. Ẹkhu mu uwẹ. U vbe do preach vbe social media. Woman without no husband. Okhuo vbe sẹ okpia. Wẹ miẹn okhuo ne ọ sẹ okpia ra ọmọ ọdafẹn ye ghan. Wẹ u tọ te, I'm a Benin person. I'm a Benin woman. Uwa ya mu ivbi Ẹdo gbe otọ. Wa gẹ ne ọ ru ẹkhọ vbe agbọn. Ẹgui. Ẹgui. Nọ ya Lee Express. Nọ wa Lee Express ima o. Ukpe 5 euro. Ukpe na vbe tua joy. Ukpe 10 euro. Ọ na vbe tua mi ukpe 10 euro ni vbe gbe uẹ. A te vbe miẹn vbe gbe uẹ, ọ ma te vbe de emwi rhia. Ọ ma gu ẹre ye gold mu egbe. After how many years in Europe? Can't even afford gold. Eri yẹn kpo wa. Eri do something back home. Do something back home. Do something back home. Do something back home. I will come. Wẹ ma ti do something back home. No, once in 2 years, once in 3 years. Ne Prophet Grace mo kpia na nọ sama, Sarah Shara Pata. Ekhue muẹn. Facebook ka na do show akọn wẹ. Ka na do show 32 tuti. Wẹ te miẹn emwi ne ọ mu ọdafẹn wẹ ye ghan. Wẹ te vbene uwẹ vbe ọdafẹn wẹ. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne u ya tae. Ẹzọ na rre tae. Ẹzẹ ne ọkpa rre tae. Ẹzẹ ne ọkpa rre tae. Ne a ma tie wẹ ye ukuan kan ẹn. Ne a ma tie sẹ wẹ egbe, ne a ma mu sẹ table wẹ. Ukuan kan ẹn. Avbe iye ni sa ne ọ do a tie wẹ vba na, a wa be ya vbe agbọn. Ne iran gha sunu. Ne ekhue mu. U mu ẹmwẹ na gbe ne imẹ yọ. Titi ta wẹ, wa ghẹ ghi arrest iye ọmwa. A ghi iye ọmwa na arrest na, wẹ ma ya arrest iye Rita. Wẹ ma mu video rrie owa iye Rita. Wa vbe do gbe ọmwa, wa vbe do guan. Wa gha kọnọ wia. Wa ghi mẹ. Wa gha ni sa nọ gọ. Wa gha ne ti mu epati ya kara. Ne uwẹ ya nọ nọ. Uwẹ nọ nọ tai tai. Unu uwẹ wẹ, ọ nọ nọ vbe urre period, ọ nọ nọ tai tai. U ye court vbe ẹdẹrẹ, ọ ma toto, ọ ma gia bu ẹzọ nọ rre court. Ma toto uwẹ, ọ ma gia bu ẹzọ nọ rre court. E court kẹkan na vbe jo. E judge ma rẹn ẹzọ ya bu. Unu wẹ worre, ọ worre, ọ wiarre. Akọn ni kpe wọ. Unu ne u ya gbe erha, ne u ya gbe iyuẹ, ne u ya gbe ivie eva ruẹ. A gbe ivie eva eva iran si egbe rrie agbọn. Ọ na rọnmwẹ ọdọghẹ, ọ na rọnmwẹ ọdọghẹ. Ọ wo na ya sẹ owo vbe ogiasọn. Na ya le evbare dan. Ahohua, I'm coming back for you. Blue black, I am coming back. Look, I wa ye te nuẹn vbene ogheva de nodẹ. Ma vbe uwẹ te na na. There is high time any family na te ọ la ye wọ nurre. By fire, by force nọ. Ẹghẹ ne uwẹ gu wẹ ya ẹwẹ vbe ikpima. Ma ye wẹ. Evbare ni a ya khan wẹ. Imi a wa ya khan wẹ o. Evbare ni. Te a ya khan wẹ. Wẹ ọkọfọ. Wẹ ọ gualọ ima. Ma ma gualọ uwẹ. Wẹ wẹ ọkpẹn ne u ke ru gbọdọ imọ fi gbọ. For my marriage, I spent 18 good years in marriage mwẹ. I gha mu ovbi mwẹ ne ọ diọn ladian, ọ ta sẹ rẹ. Utu wua, wẹ unu ke ne ọ ru ẹkhọa, ogun ọkpọ ua, ogun ọkpọ uwẹ a, ogun ọkpọ uwẹ a, wẹ a sẹ madam ne ọ mu uwẹ rre a. Ẹghẹ Eddie Murphy wẹ vbe ya free a, ne ọ ya la wẹ do a biẹlẹ vbe owa ọdọ. Wẹ free a, wẹ rhie egbe vbe obọ madam. Wẹ rhie egbe a, igho ne madam wẹ fi ọre ugbegbe pay a, ne ọ vbe do agbọn mwa. Wẹ pay a, rhunmwuda la wẹ do wa biẹlẹ pia pia pia. Uwẹ te u die ẹmwẹ. Uwẹ ma vbe last born uwẹ ọgba age mate. Unu ne u ya tọ ẹre ọkhọ ọyọ. Ọkhọ ne ọ kẹkẹ vbe gberra. Ọ khian ọyọ vbe unu ni. Wẹ ghi iran ye vbe sughu sughu. Wẹ ma vbe bẹrriẹ ne iran vbe ẹdẹrriọ. Iran ye emọ ne ọ ka vbo. Ne ọ te vbe amwa kọ. Wẹ gha gbe iran ye vbe nene bẹrriẹ na vbe field, vbe wẹ school, ọ ye yanghan yanghan. De nene Prophet Grace nọ zẹ vbe, a miẹn ọmwa vbe gallop wẹ. U tu wua. Uwẹ tu wua. Avbe uwẹ ọdẹ na na o. Guan, ka bọ lare. Ya ye leggings. Ne uwẹ ghọ tight. Ka bọ chọe. Because ugbẹn ọkpa ni mẹ a gbe uwẹ re. Isan vbe ayọ a fu uwẹ vbe live video wẹ. Isan vbe ayọ, ọ fu uwẹ vbe live on stage. Ma emwi ne u fi obọ yi. Ọdafẹn mwẹ ọ kan mẹ dan. Honey, no. Honey, please. No. Ẹguọghọ na guan. Nana ivie, uhunmwu ivie eva ya tọ gbua. Ogun ọkpọ a. Wẹ ne uhunmwu ivie eva ya si wẹ la area. Ne ọ ya si wẹ le lọghọ tun a. Uhunmwu ivie eva ya gbe uwẹ a. Wẹ ne uhunmwu ivie eva ya kiri emwi ne uwẹ a. Ọ ma ghe, esi uwẹ ọtuẹn wu yi. Na, esi ọghe uwẹ tobọ uwẹ, ẹwẹ khian wu yi. I ma he fo mwa, I'm still coming. I vbe birthday ni ghi uwa khuẹ, ma vbe uwẹ ọdẹ na. Oke ma na vbe egbe, ọgbọ ọda khian khian. A wa wẹ birthday ni wọ sẹ. Oke ma vbe wẹ na vbe egbe, ọgbọ ọdian, ọ khian khian ni ma eva. Mẹ a ghe, te unu uwẹ ye ẹtin gbe imẹ, mẹ i la owa. Ọ ghi mẹ gha ẹtin gbe uwẹ, ugbẹn wẹ, wẹ ghi ultimate equal, wẹ ghi ultimate power vbe social media. A miẹn ọna, mẹ khian gbe uwẹ na, blue black. Mẹ ghi wa ladian na, mẹ khian gbe uwẹ blue black. So guys, thank you so much. Ya ye ladian, I ye te nẹ, vbene owa eva dee nodẹ. A gha vbe ye police mu ọmwa, de crime vbe nọ. Wa u tota. Te uwẹ ma vbe ka ye police mu iyọ ọmwa, ya video iyọ ọmwa mu ladian vbe social media. Ne u na kpa do guan ẹmwẹ rẹ, ẹmwẹ rẹ ọ khian bu uwẹ yan. Ẹmwẹ rẹ ne ọ khian bu uwẹ yan, ya vbe ra nu gie ẹrinmwi. Ẹmwẹ rẹ ni, ọ khian ki uwẹ, ki uwẹ uhunmwu sotọ. Ẹmwẹ rẹ ni, uwẹ akukọ ki muẹn abi? Ẹtu akukọ ki muẹn. Ẹtu uwẹ, echela nọkhua khian mu ye uwẹ uhunmwu. Echela nọkhua, a khian force uwẹ mu. Evbare ne uwẹ ghi re ni, uwẹ ghe ọkhan wẹ ni, a khian balọ ye uwẹ unu. You are going to use force to hit it. So thank you guys. I'm coming back. Phone mwẹ ne ọ khian dọyọ. Imẹ ọ nọ dọyọ. I ke fian. So I'm still coming back. Aproko the Godfather, please. If you are a man, if you are a woman, please, sir, call this video. If you are a woman, please, madam, call this video. Ma vbe Mumu Love ọ de na. Ọ bẹghe vbe na ya gbe ọmwa ẹre. Uwẹ ne ọ vbe love. Ya gbe blue black. Uwẹ ne ọ fian fua love. Ne ọ gbe ovbi iye, ọ ya so wo love. Ne ọ wẹ irẹn wẹ vbe evba asọn. Ne ọ gba sa asọn yan ya mu kodo ye rẹn. Ọ rhe uwẹ ghi ye kodo ni le vbe Facebook. Ne u na si ẹzọ lele Facebook. E Facebook a khian dọyọ, u mu kodo ladian, u ya le evbare. Sisẹ vbe ọ ma understand emwi ne uwẹ do ru ni. E meaning of emwi ne uwẹ do ru ni, imẹ khian do tama agbọn na. E meaning of emwi ne uwẹ do ru vbe social media. Imẹ khian do tama agbọn na. You are going to get out on that Facebook. U khian back by fire by force. So thank you guys. Bye. One love, keep us together as one family. Bye.